Ẹvbo mwẹ wa bo khian. Atọkpẹ ne ogie. Ẹtiosa. Ogie mwa atọkpẹ. Wẹ ọtẹn iko na, wa wẹ ọ sunu yi. Dọlọ egbe ye unu wẹ gu ẹvbo guan. Ogie mwa atọkpẹ. Isẹ. Owa tọ wa vbe kpẹ. Isẹ. Owa gha ye, ighe, ọvbokhan ọtẹn mwẹ, ọ sọrre. Gidi, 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 gidi. Vbe ọ sunu, ọ wẹ do gha ọtẹn mwẹ ghe ogbẹghẹ, ye ma emwi ne ọ ye hẹ. Ẹ na ma rhie ukpọn rhie Elizabọ. Isẹ vbe ẹ o, emwi ladian vbe unu ẹre, ọ hu kua, ọ hu kua. Ifuẹ, ifuẹ, ifuẹ. Ore lọ ma, ẹ na i nọ ọvbokhan ọtẹn mwẹ wẹ, wa wẹ hẹ, ọ na wẹ ghẹ yẹ, ọko rre, ọ na wẹ ne irẹn rhie evbare niẹn. Ẹ i na rhie evbare nẹ. Ọ rhie evbare, ọ fian ogie, ọ fian oka, ọ fian ogieva. Ogieva rhie mwẹ obọ, uyẹn te imẹ do vba nene ba vbe obọ ẹre. Erriọ sẹ, ọ na wa gu mwẹ nọ ẹn, rhunmwuda otu mwẹ gha sẹ ọkhọkhọ obọ, ne ọ rẹn guẹ tuẹ, ọ na sẹ mwẹ nẹ, ne ogieva tọ kpẹ ya dee, wa gu mwẹ nẹ vbene ọ wo vbe iye mwẹ. Do okhuo na, I ya ye uhẹn emwi ne ovbi ọmọ ruẹ khare, vbe ọ ya dee hẹ? Ogie mwa gha tọ kpẹ, ma ọkpa ma eva. Ena mwẹ ko erha na wẹ ne I viọ evbare ne irẹn na viọ evbare nẹ. Te iran mu evbare ne ọ re vbe rhie ma. Iwẹ ne u dọnre, ẹvbo mwa, a vbe la ne odẹ, ọmọ obọ wu ẹre na, a gha ye gualọ otọ ẹmwẹ ne ọ gbọmọ. Ọdọ ko rre, ọ wa mwẹ rhie evbare mẹ. Isi evbare ye, ọ rhie vbe abo. A gha ye gualọ otọ ẹmwẹ ne ọ gbọdọ. Eja, ọ na wọ udi, udigbe. Ha! Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ma ya fẹfẹ rẹn emwi ne ọ sẹ ma na rre emwa vbe ẹdẹ nẹ na. Ogie mwa, egbe vbe rhian gha sunu, ta suẹ la. Ẹmwata ne ọ tẹn ufian ogbeji, ọ wa rrọọ vbe iye ẹvbo na tẹlẹtẹlẹ gha dee. Wẹ egbe vbe na sunu, ọmwa ni a wa kpe ma khuẹ la zẹ. Lare na kpe ma khu, ọ na wẹ na wa gele sẹ na gberra mwẹ. A gha ghi guẹ koko ẹvbo gha ghi gberra. I, ọmọ wẹ miẹn okhuo ne ọ wa ghi gbe ọdafẹn, okpọmọ ọkpa ne ọ wa mwẹ nẹ. Ọmọ fẹ mẹ. A gha ghi guẹ koko. A gha ugbẹ ra. Wẹ ka gbọ ugbẹ. Ugbẹ gha ugbẹ. Ugbẹ gha ugbẹ. A gha ugbẹ. Wẹ ka gbọ ugbẹ ghe. A ka gbọ ugbẹ tota mi opuwa wa. A gha ugbẹ. A gha ugbẹ ọmọ. A gha ọmọ dia. A gha ugbẹ dia. Akia. A ugbẹ. Ẹni mẹ rọ tota. A gha ugbẹ ọmọ. A gha ugbẹ tota wa mi otu. A gha ugbẹ. Ẹni kan ni rẹ wọn na fi fi sa. Ogie mwa tọ kpẹ. Ẹdo wẹ, a i lo odẹ, a i wan ma wẹ vbe. Akin ne ọ kpe udin, ọ na ya dee vbe iran. Akin erha ne ọ wu, ọ ma wu na yan na ban. Ogie mwa, ovbi iye mẹ ne ọ fi ya na ghe ogbẹ, ne ọ sinmwi mẹ vbe erha vbe iye, uyẹn yi, uyẹn mẹ gu dia. Vbe aro ni yọ na ta na gie mwa, emwi ọkpa rrọọ ne ọ sunu vbe ogbẹ, imẹ ne Osa ne ọ yi ma rẹn. Ogie mwa, ẹkaku mwẹ khama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, okhuo na, ọ ma rẹn ọkpa, ọ ma rẹn eva. Rhunmwuda ne ọtẹn mwẹ ya rhie ẹre gha da mwẹ sẹ otọ vbe egbe ẹre, emwi sunu vbe ọtẹn mwẹ ne ọ ma khama mwẹ. Ẹkaku mwẹ khama mwẹ nodẹ, ighẹ te okhuo na, ọ lo odẹ ọghọ ne imẹ wu. Samuel, Samuel, da ya mwẹ dan lute fua vbe uwẹ. Ovbi iye ne uwa gba ko ọkpa rre na khin na. Ẹ vbe wa sẹ bubẹ ju, uwẹ ta lo dẹ, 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 ni. Ayi, ẹ do nọ bọ. Ee, ri ghẹ, ọ khian wẹ ne uwa khian gha vbe ro ya, emwi ne ọ tọtọ, ẹ. Ọ gha kẹ, ugu ọvbokhan kẹmwẹ lobọ ọvbokhan gbe. U gha de wu gele wẹ, ẹmwẹ dan khian na i tọ. Iye, baba oyi, ọ gele na gẹ unu wẹ, baba oyi. Ẹrẹ ne wẹ ko gba. Samuel mẹ, Samuel mẹ. Samuel, gẹ, gẹ, Samuel, ya na, na, wa. Wa dọ ẹre. Ọ khẹke ne uwa rẹn wẹ gua mwẹ wa ye na. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ọna ma sẹ ne ọ si ẹzọ ne uwa eva. Rhunmwuda Ne ọ kọn ne ọ giọgiọ, ọrọre wẹ irẹn ka mu egui re. Ẹ, ogie mwa. Ohiẹn na bu egbe ẹre nẹ. Okpia ẹre te ki ne ọvbokhan rẹn. Ẹ o. Okpia ke iwinna rre, ọ wẹ ne ọ khin irẹn rri evbare ne irẹn. Ọ rri evbare nian, ọ vbiẹ obọ. Ohiẹn ma bu egbe ẹre nẹ. Ọ bu egbe ẹre nẹ. Ẹmwata nọ, iyi nọ, egbe vbene a na gha sunu, ọ mwẹ vbene a wẹ hẹ. Enikaro khian vbe gu imẹ gui rhunmwuda ohiẹn ne iran bu na. Hie hie Enogie. A ghi wẹ na tie ighele, ne ọ do suẹn okhuo na la. Iye mwẹ ma wu, iye mwẹ khin, iye mwẹ ma wu, iye mwẹ ma wu, iye mwẹ ma khin, iye mwẹ ma khin, iye, baba, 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 iye, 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 I te ru wu nẹ. Levba sẹ evba, I te ru suẹn avbe ọbo ni rre ẹgbo, ọ khin. Iye mwẹ o, iye mwẹ o, iye, iye. Mẹ ọ biẹ ovbi mwẹ, mẹ ọ biẹ ovbi mwẹ, u ma to ghe yeye. Usun avbe ọbo ni rre ẹgbo ni khin. Levba sẹ evba, iye mwẹ gha gbọn rhirhi, ne ọ miẹn mwẹ mu vbe oha, ọ rhie ẹtin na nẹ, ọ ya ru emwa ovbi mwẹ, ẹtin ya fẹ ni lo, rẹn ọ rhie mẹ. Ye, kọ, ọmọ, kọ ye. Ọmọ ne ogie. Ọmọ, iye dẹ vbe okuo vbe odaro. Okuo ye rre odaro ovbi mwẹ. Nuẹn họn. Sokpan ọkpa nọ, u gha lọ efe, u gha gbe orhu evba, mẹ ne I yuẹ, iran kue ne okuo ni vba ruẹ hiehie. Ovbi mwẹ. Irẹn ye, uwa vbe mu mwẹ, irẹn rrọọ mwẹ iyeke. Afianma fian mwẹ, emwi rhọkpa i sunu da mwẹ. Afianma fian mwẹ ye. Ye, ọ wa lele emwa rrie owa. Imẹ ke na tama vbene iwan ghi miẹn iye mwẹ nẹ. Wa, ọvbokhan khin, u ma vbe odẹ rriẹ. Ẹgun mwẹ ghi yo ovbi mwẹ, owa gun mwẹ ghi yo, ọnii ghi gia ru, a gha biẹ kugbe. Iye ka mudia ẹre, wẹ amẹ na ya kpogho ovbi mwẹ. Ẹlẹghunmwu, rhunmwuda, vbe emwi ne ọ ya we mwẹ, I ma ọnii rhọkpa wi hiehie. Ukoko ọmọ i khin ne I miẹn ehe na ye a rrie iyobọ ne ivbi agbọn khian. Ovbi mwẹ, sokpan ọkpa nọ, gie ya ru ọrriọn, ẹ gie okpia rẹn, ẹ gie okhuo rẹn, ẹ gu miẹn mwẹ. Ọ gha sẹ vbe ovbi mwẹ, I gha rẹn emwi ya ru, I gha rẹn emwi ne I gha ru vbe ọ sẹghẹ, ne ẹghẹ ọre na rẹn, I ghi ma wu, I ghi ye rre agbọn. Ye. Sawẹsi, Sawẹsi ye, Sawẹsi. I miẹn iye mwẹ nẹ o. Odi gha da, udi ghi biẹ ọmọ ọkpa, ọ na do wa tie ẹre ikoto. Udi ghi biẹ ọmọ ọkpa, ọ na do gha tie ẹre Ikoto. Te imẹ wa, wẹ ne ọ wa ghe ọmwa vbavbavba na, vbene ọ ghi yo wan, u ghe miẹn ne ọ wan ne uwẹ, baba na vbe uwa o, ghe mwẹ, ghe tun, mẹ ye egbe ma gba khin. Bu mwẹ ku wẹ guan, mẹ ọre ẹbẹ ẹvbo na. Wa vbe ghe o, wa ẹbẹ ẹvbo na, wa vbe ghe odegbe ọkpa o. Wẹ ne mitanmitan na, wẹ ẹbẹ ẹvbo na, ẹdọ ne egbe ta ne ogie mwẹ ghẹ họn, ẹziza ghẹ ẹvbo na ghi ma ya kpe ga, ẹziza dọkpẹ o, ẹdọ ne egbe ta, wẹ ne mi uwa vbe egbe da mu ogie mwa ọna. Ghẹ, I gha wẹ ne I gbe ua, sokpan u ma he rhie abọ ọmwa ke ọmwa vbe ẹvbo na, iran zẹ mwẹ sẹ wẹ. Mẹ gbe mwẹ wa, ẹdọ, Jovẹfa wa gu unu ne ọ ma ma ni. Wẹ ne ọ ma tẹti gbe ovbi akota, wẹ gbe imẹ ne Ikoto, Ikoto ne ọ ga ne ọ gbe owẹ ye otọ. Ẹvbo na ya mu uwẹ ghe, vbene I ka ta ẹse ẹdọ ne egbe ta, emwi ne uwẹ wa ta vbe uwu Ikoto, da wo wo Ikoto, wa rhie mwẹ ne iran ọvbokhan ne ukpogieva. Dọ ne wẹ wa ta nian, ẹko wa fo mwẹ rhunmwuda wẹ, ẹmwẹ ọmwa ne a rhie mwẹ fo yọ rhunmwuda wẹ fọlọghọ. Uwẹ mwẹ mwẹ. Eba wẹ te rhie mwẹ gualọ. Ee, a do ta fua vberriọ nia, ọrẹn na miẹn wẹ, wẹ mose rhie ọvbokhan mwẹ gui, ẹgui vbe owa. I wa ye obọ a dọlegbe na yi. Wa sẹtin rhie mwẹ. Ẹ i dọlegbe ta ghi a sẹtin rhie wẹ. Wẹ bu ogie mwa khian nuẹn. Ugbo ne ọ ghi digba sẹ vbe ẹvbo na, mẹ ne Ikoto yan. A la be ru mwẹ khian da, ẹ i dọlegbe ta. Ghe mwẹ ẹse. Ẹhẹ, ẹ i ghe wẹ. Ẹmwẹ, ẹdẹdẹdẹ wa, ibata, ibata o, ima yẹ, ibata e, ibata. Iye Osanobua ne mẹ na. Iye mẹ ma kpa ma eva. Iye Eziza, iye Eziza avbe egbe. Ne Eziza gbe nọ gbe sẹ vbe ọmọ, egbe gbe gbọ vbe he. I wa bọ wa ne iran do sẹ obọ mu yọ. I ghẹ te iran Eziza, iran zagha. Iran ọghọ ni sẹ khian. Gberra mwẹ. Uwẹ ye. Na ke gualọ wẹ ke ẹdẹ ọ gha dee. Wa ye. Ẹ gu ya kiri ye, kiri ye, kiri ye. Ẹ kò gbọdọ̀ gbà wúwo. Ita. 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 Mọsigho! Mọsigho rre evba! Mọsigho! Ọ na sẹ. Oya, kọ. Mọsigho, wa je ọji. Ghọghọ, wẹ ne wẹ fin na. Eni egbe vbe asọn na. Ẹmwata, wa na miẹn, wẹ ke dee. I gha ko wi ẹtin sa dee vbe I miẹn vbe odẹ. Ọse mwẹ, vbene wa ye, ye mwẹ wẹ na rrie ọghẹe ne ogie, na khama ẹre egbe rre ẹvbo na. Mọsigho, wẹ tọn ọmọ ni. Lahọ, ẹjo, rhunmwuda wẹ ne I ghẹ khama ọmwa rhọkpa lahọ. Ẹmwẹ ma nọ, ẹvbo ne ẹvbo na ye na, ẹvbo ma de zẹ, ne ọ wu wulo, ne ọ khuọnmwi khuọnmwi. Mẹ wẹ ẹvbo na ghi rrie, ma de na, ọ si ẹre gui. Lahọ, wẹ tama okpia, tama okhuo, lahọ, rhunmwuda wẹ ne I ghẹ khama ọmwa rhọkpa lahọ. Iya, ẹ na wẹ ma ke tama ma mwẹ. Ọ ma, I rrie owa, yo. Ọ ma, okhian ovbi ẹvbo iran do, kọ. Ọnide. Mẹ nọ, Gberamwẹ. I, Gberamwẹ. Mẹ nọ. Ide. Gberamwẹ. Gberamwẹ, kọ. Wẹ je kẹkẹ vbe a gbe? Ọ tama, tama ọmọ na, erha vbe vbo? Ọ rre owa vbe rre owa. Ọma, ọma, ọma. U ma rẹn ne u ghẹ ru o, u ma rẹn ne u ghẹ ru o. U ma rẹn ne u ghẹ ru o, u ma rẹn ne u ghẹ ru o. Ma ghi gbagba, gha rinmwian gha ghe gha re. U ma rẹn ne u ghẹ ru o, u ma rẹn ne u ghẹ ru o. U ma rẹn ne u ghẹ ru o, u ma rẹn ne u ghẹ ru o. Ọmọ, ọmọ. Ẹwẹ ne gbe oya san. U ma rẹn ne u ghẹ ru o, u ma rẹn ne u ghẹ ru o. Ne ogie do miẹn, ne ọ ka mwẹ Gberamwẹ. Gberamwẹ? Ọ ya mwẹ. Ne ogie Atọkpẹ. Okhuo, wẹ hu, wẹ hu gie asọn na yi. Ẹmwẹ Gberamwẹ ọ ya mwẹ rre ne ogie. Egbe, ẹ wẹ hu. Ọ wa rre owa nẹ ne ogie. Ọ rre owa? Wẹ Gberamwẹ? Ẹ, te ọ wa dee na, ẹ na wẹ do tama ruẹ. Iro ne u giẹgiẹ gue gie ruẹ gbe ruẹ lele mwẹ, ne iran ya miẹn rhunmwuda. Ọ i kevbe kpa, wọn vbe akota ya zẹ. Wẹ hu yi. Wa ke sẹ eva. Ẹ jẹ yẹ, baba, ku wẹ ke ye owẹ wẹ. Iye mu bọ, ne uwa ya mu gu mwẹ ke Gberamwẹ. Ẹ jẹ yẹ, baba. U ma rẹn ne u ghẹ ru o, u ma rẹn ne u ghẹ ru o. Ma ghi gbagba, gha rinmwian gha ghe gha re. U ma rẹn ne u ghẹ ru o, u ma rẹn ne u ghẹ ru o. U ma rẹn ne u ghẹ ru o, u ma rẹn ne u ghẹ ru o. Ọmọ, ọmọ. Ẹwẹ ne gbe oya san. U ma rẹn ne u ghẹ ru o, u ma rẹn ne u ghẹ ru o. Wa bo khian. Iye ni wa ya he vbe deba. Kakabọ. Iye, wa mu uwa ni ma rẹn vbọ. Inu ni ghi wa rẹn. Ọmwa na rre egbe. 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 Ọmwa na rre egbe vbe ẹvbo na. Ọmwa na rre egbe vbe ẹvbo na. Ma ma rẹn rhunmwuda ra. A da vbe egbe. Egbe. A na rhie, a na rhie. Egho ne ọ ma khian rere, do ya gha lu imẹ vbe ẹvbo na ra. Ọ ro vbe egbe. Ẹmwẹ zẹriọ. Sẹ egbe ghi za nọkun mwẹ ne I ya kie. Ẹmwẹ ọrọre o. Ne I wẹ ne I gie uwa rẹn nian. Ọmwa gha rre nẹ, evba gha ru ne ẹvbo ya de rẹn wẹ dee. Ne a miẹn wẹ a ma rhie agbọn rria vbe. I gha gha do bẹrẹ ne I ka ghe ọghe rẹ wa. Vbe ẹre nọ, vbene ẹvbo na ye rhie ọghọ a gha ye. Ẹmwẹ mwẹ, ọna vbe ne mwẹ, ne I wẹ ne I ya fo rhuan, I khare nẹ. Oya tọ kpẹre. I ghẹ kpẹgbe vbe iko ni do. Ite! Ọ wẹ I ga ma khọkhọ vbe egbe. A wẹ kua. Mẹ ka ta. A so gbe. I ma wẹ ọ gha gba wa eva gbe, wa vbe guẹ. Ọ gha gba wa eva gbe, wẹ. Egberranmwẹ, otọ ma ghi miẹn uwẹ nọ nẹ nian. Ẹ? Wẹ. Ọma, rhie owa, ọ khe ruẹn. Ma do miẹn gha vba egbe o. Iye mwẹ tie. A ma ghi rẹn na furre o, vbe ka o. Ẹi vbe ne u do sẹ I ma rhie abe. I ma rhie abe. I ne u gba tie wẹ. I ne u gba tie wẹ, ma rhie abe. Abọ mwẹ obọ ẹku rre. I ma dẹdẹ wẹ biẹ ovbi mwẹ, ma rhie abe. Ovbi uwẹ, a u khin? Mẹ ọ ye Egberranmwẹ. Iye Egberranmwẹ, ọnii uwẹ? Ma rhie abe. Emwi ne gie ọmwa na mwẹ wan gbọmwa uhunmwu. Vbe ọmọ ni a ru ẹre, u ma he lọghọ ẹsẹ, u ma he lọghọ ẹsẹ, ma rhie abe. Ovbuẹ ne I ya rẹn ọdọ mwẹ, ọ ma gie egbe ọkhọ mwẹ. Ovbuẹ ne ọ ma rẹn egbe ẹre, rhunmwuda ẹre na dọnmwẹ ọmọ ọdọ mwẹ a. Ne a na miẹn wẹ ne I ya rẹn ọmọ, ẹgo mwẹ wan mẹ rhie ukpo otọ. Obọ ne ọ biẹ ẹkhu, ọ lele ẹkhu ye owa. Obọ ne ọ biẹ ẹkhu, iran vbe ẹkhu ọgba ye owa, ma rhie abe. Ma rhie abe rre abọ imẹ ọma kurre. Ausẹ. U na ya tie yọ egbe vbe ọghe Enogie, na miẹn ehe dẹ izigha. Rhie abọ imẹ ọma kurre, ma rhie abe, ẹ gie ẹrinmwi ne khọnrẹn. Ma rhie abe, rhie abọ imẹ ọma kurre, rhie abọ imẹ ọma kurre. Vbene u ma na rhie abọ imẹ ọma kurre, wẹ ọ kaka wẹ ẹrinmwi nẹ o. La, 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 la. Ije! Eo. U ma rẹn ne u ghẹ ru o, u ma rẹn ne u ghẹ ru o. U ma rẹn ne u ghẹ ru o, u ma rẹn ne u ghẹ ru o. Madam, what be my boy? What be my boy? Iye gberra mwẹ nọ. Iye gberra mwẹ. Iya. Iye gberra mwẹ yi. Ọvbokhan tuẹn. Ẹ nọ. Iya. Ebe ni ye gua, ọ ni ma wu nọ kpẹ. Ọsẹ ni ye na yọ mwẹ gbe. Yọ si yọ si yọ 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 gbe. Madam, uwẹ rhia mwẹ mwẹ a? Emwi ya ne ọ sunu da gberra mwẹ mọ siẹ. Ah, uwẹ ya. Maria be wa tie egbe gbe. Uwẹ ya, wa ta na wunu, wa ta wunu na yi. Uwa mwẹ mwẹ a? Mọ vbe a tie yọ egbe vbe ọghe Enogie. Na do mu na ya gbe wa. Agba. Na ya gbe wa na. Uwẹ ka na. Uwẹ ka na, Maria, uwẹ ka na, Maria be. Ukpokpo vbe ọyan gha na gberra vbe owa ke ne a de mọ siẹ. Rhunmwuda ma gie egbe ọkhọ mwẹ vbe owa ọdọ. Ọ ma gu mwẹ wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Egbe ya balọ mwẹ o. Oko. Agba. Maria be. Maria be. Maria be. Okuoko dee. Ewo. Ẹyẹn mu ọgọ mwẹ rre owa kẹ rua dee. Maria be. Ọni nọ wẹ emwi ya fẹ ne wa sunu ẹvbo na, wa ru wẹ Maria be. Ọ zẹ ne ọ sunu ẹvbo na kẹ rua, wa ru wẹ Maria be. U zẹ gbogbo gbera gbera ma, u zẹ gbogbo ma sẹ a yeye. U yu khian nẹ nia Maria be. Ii, Maria be. Avbe zẹ kpokpo wa ma sẹ obọ, Maria be. Ne u na vbe iwẹ wa gbe Maria be. A khin wo fẹrẹ ọmwa na ọmwa. Wẹ Maria be. Ikhuo din gbe, ikhuo din, ikhuo din gbe. I ma wẹ gbe ke wa ru eke, Maria be. Ọgumẹ wa khara. Ọgumẹ wa khara. Iye do. Ọ ma wẹ egbe ba ye, egbe ba ye, egbe ne ọ ba, egbe ne ọ gha ba lọ, egbe ne ọ rhie agbọn sẹ Maria be. Egbe gbọ, egbe gbọ a ba lọ. A ghi miẹn wẹ, emwi ne uwẹ, inu wẹ ta na ghẹ ma ta nọ. U dia agbọn rria vbe. U wa dobọ rre uwu na, uwu na wa wu, uwu na, uwu na wa wu khian. U wa rre uwu na wa wu khian. Vbene agbọn na ma guan na, ẹ i vbe yan vbe gua. Erriọ khian vbe akpokpo khian vbe emwi ye odọ ni. U wa vbe rhie agbọn khian vbe akpokpo. Erha uwẹ ye a? Iye ọkpa rọ khian gua, Maria be, ẹ i vbe gua agbọn na vbe gua. U wa rhie dede deghe. Emwa wa ye, emwa wa kẹkẹ yi. Emwa wia kẹkẹ yi. U wa wa wia. Mẹ a ti zẹ egbe oya na, ewia na, ya ti wa ti zẹ, ya ti zẹ egbe ewia na. Emwa wia wa ye. Fọnuẹ! Emwa wa kẹkẹ, emwa khian, u miẹn iwe uwẹ ne ọ ya so, ya khama emwi biẹ wẹ. Awa. Emwa wa na. Wẹ khin, wẹ kpe khian. Wẹ ji ọji wẹ rre owa. U ma vbe iran gbe gua vbe odaro ọghe ne ogie vbe odọ. Ẹmwata. Esagiẹn vẹla, ọ vẹla, iwe ladian ya sẹ egbe ọ. Ẹ wa ta na. Ya ghẹ ya gba obọ gba owẹ, wẹ rhie odẹ ovẹn vbe odọ ni, vbe odọ ne ogie vbe odọ. Ọsọ mu ne mẹ ra mẹ ji. Ọba ne. Ọke na, ọ mẹ rẹ kẹdẹ ra dee. Ẹ i te rhie nẹ, erha vbe iye rre evba ne ọ do rhie evba. Kọkọ, mu yan o, ya do mu evbare gie. Adesuwa, iran i mu ẹvbo. Uhunmwu a gbe, vbene ọkpa sunu, iran dobọ mu ọkpa iran gbe mẹ ẹsẹ. Adesuwa, wa gbe gua. Iran mu mwẹ, ẹ ọkpa khama na, ma khama ọmwa vbe, vbene ọkpa sunu. Wọ rẹn o, iran mu ẹn, wọ rẹn. Iran khẹ mwẹ vbe odugbo vbe odọ ni, ya gẹgẹ bu iran vbe ugbo. I mwẹ obọ vbene uwẹ ye ni, la wo wo rhie egbe lẹ. Ọ ma, a khian. I khian. Ẹhẹn, khian zẹkpẹ. Osanobua, bẹghe mẹ, Osanobua. Iran gbe ọvbokhan na vbe aba na. Irẹn sẹ na ye na vbe ẹvbo na. Ne iran na gogo de fi agbọn ne wa lu ẹvbo na na. Ma rẹn o. Ma. Ghe, wa mu mwẹ ni. Wẹ wa mu mwẹ ọguọguọ rre, u gua guan. Okhuo na, bẹghe ne ọ mu mwẹ. Okhuo na, wa gualọ khian. Wa gualọ guọrẹguọrẹ. Iya, rẹn guan. Vbe ọ rre ọmwa obọ na? Wa ghe ne ọ rre, ne ọ rre evba. Ẹẹn, u rhie evbare gie, te iran gie ọre, te vbe obọ khian vbe ruẹ, obọ vbe ruẹ nẹ vbe na. Ọ ma, wa gia rhie gie ne u gie. Wa la o. Wa la o. Wa zua. Wa la o, wa la o, wa la o, wa la o, wa la o. Enogie Atọkpẹ. Egbe wẹ dọ ima na dekun ọvbokhan okhuo na. Vbe ọ hin, ọ ma miẹn unu ya guan. Ẹghẹ ne imẹ ya gba ọkọ otọ, evbare ọ guẹ. Ẹ ma na mu a die emwa na, ne ọ do ye unu ẹre ha eke ne ọ vbiẹ ẹre nọ gie. Wa Atọkpẹ. Mẹ oyin! Mẹ oyin! Ao! Wẹ la guẹ obọ nẹ? Gie ma la. Wẹ na ghi na guẹ yi? Gie ma la. Wẹ na ghi na guẹ yi? Evbare! Evbare! Ọ ma muẹn. Ọrọre ma gbẹguẹ wẹ. Ọ na rhie wẹ rre ga o. Rhie wẹ iwẹ lele o. Ọ na mu evbare. Mu gie ẹvbo ne ọ rre ẹwẹ dọ. Ogri. Iye mwẹ ne ọ rre ẹvbo nana. La wo wo gie ma. Oku. Ah, iye mwẹ ne ọ rre ẹvbo na yi. Ne iye mwẹ ne ọ rre ẹvbo na ne ọ gha gie uhunmwu na yi. Ao, gha gie ọ yi. I wa gie ọ. Gie ma Atọkpẹ. Ukpọn ma gie mọ gie ma. Ẹghẹ obọ mwẹ te ya wẹ. Ẹghẹ obọ wẹ. Ẹ o gie ma. Ẹghẹ obọ wẹ. Ẹghẹ ya mu ẹwẹ re. Wẹ mu gie uhunmwu ne ọ rre ẹwẹ dọ. Ọni buẹbuẹ. Ọ wẹ ya due. Oko, ẹni u di ya. Deghẹ amẹsi ne iran ru ẹre vbe ẹvbo na. Deghẹ amẹsi ne iran ru ẹre vbe ẹvbo na. Baba, ẹghẹ wa kpe mọsọghe wẹ. Ne I ta ke wẹ gha wẹ gbogbo. Vbene I ghe wẹ na nian, u na bala mẹ, u ya na de mwa. Wẹ sẹ ogie mwa. Vbene u guan. Oko! Oko! Na ye baba na ẹgbẹe ọghe na egbe. do mwẹ. I ma vbe mwẹ ẹghẹ ne ovbi ọdẹwẹdẹ vbe odọ. Vbọre, vbe ẹvbo na, vbene uwa na ghi ta wẹ ẹmwẹ egbe erha mwẹ, ẹ i gie uwa rhọkpa ba, ya tama uwa wẹ, ọmwa ne ọ ka vba mẹ, yọ ọre eke ne ọ na dinmwi. Mẹ ta ẹre, vbọre, vbene aro ni a ya mu ẹvbo na rhia ye ogie emwa obọ. Rẹrẹ ọvbokhan na. Dẹdẹdẹ emwi ne uwa ru odukhunmwu vbe na ọvbokhan na. Ẹ, Fadọmọ, ya gbe egbe mwẹ uwa, ya gbe egbe mwẹ uwa, ya gbe egbe mwẹ uwa. Rhunmwuda wẹ egbe na mwẹ, ọ ma ma mẹ egbe vbe ẹvbo na. Wa mu egbe na mwẹ nene ye otọ. Vbe egbe na mwẹ vbọ yu. Ẹghẹ egbe ma na mwẹ, ẹghẹ na khian yan, yan, yan odi, yan mu egbe na, na kẹ mu ye otọ na. Rhunmwuda mu egbe na mwẹ. Rhunmwuda mu egbe na mwẹ mu ẹmwẹ nene otọ, ẹ wa gbe egbe uwa ba. Ẹ ma ta gele nọ. A gha gba ẹro, iwẹ ne ovbi iye, ọ gele gu ẹre a viẹ. Ekene na te a ru ọghomwẹ, emwa de rhie ra, ukpọn imẹ i dẹghẹ uwẹ na rhie evba na wa kẹ. Mẹ ọ vbe ka sa gbọkhọ wẹ, de vbe ka wẹ emwi ne u vbe rhunmwuda wẹ. Ẹmwẹ egbe na mwẹ vbe ẹvbo na, ọ vbe di mẹ, u vbe do, u gha vbe wu. Mẹ ọ ka wu vbe wẹ rhunmwuda wẹ. Dada mo, mẹ ka wu nẹ, mẹ ka wu. Ẹvbo mo ka na, mẹ ka wu nẹ, mẹ ka wu nẹ. Ẹvbo mo ka na. Mẹ ka wu nẹ, mẹ ka wu nẹ. Mẹ ka wu. Mẹ ka wu nẹ. Iwẹ ni mẹ ka wu rhunmwuda wẹ. Ẹvbo mo ka na. Ẹvbo mo. Mẹ ka wu, mẹ ka wu, rhunmwuda wẹ egbe na, ọ ma mẹ egbe, ọ ma mẹ egbe, ọ ma mẹ egbe. Wẹ uwẹ bu ibẹre ikotọ gbotọ. Uwẹ bu ibẹre ikotọ. Rhirhi mẹ ni ka wu. Ladọbọ, ọma, wẹ ya wu na, mẹ kpa. Eza da gha da wẹ egbe vbe owiẹ. Eza da gha da wẹ egbe vbe ota. U ma i do wu. Gọe, vbene uwa wẹ ne uwa ya rhie aro na ye ogie emwa agbọn, egbe dọlegbe ọkhọ uwa. Usun uwa ne ọ mu ẹvbo rhia ogie emwa obọ, ere uwa khin, uwa do rhie uko rrọọ, egbe erha mwẹ ne ọ wa mu ye otọ, a ma he mu ẹn ye otọ, egbe erha evba wa gbua, a ma gbe ẹvbo, wẹ a vbe rhie ẹtiọ vbe do ye ogie emwa ru, de iran fi ekhọe werriẹ nian. U ma rẹn, uwu ghi ra ka wa rinmwian nẹ, ugbẹn ne imẹ rhie ikotọ iwia ra ka wu khẹ vbe odiegbe ni wu. U ma rhirhi do wu, ọ wẹ da do wa dẹ, u dẹ, gọe, gọe, vbene uwa ya wu, uwa ya rhie aro na ye ogie emwa obọ. Otọ na, ọ khu uwa, ọ khu uwa, khu uwa va, ọ khu uwa, khu uwa da rhunmwuda wẹ, a na erhunmwu. Mu ẹtin yan, ẹ ma de vbe sunu. U ma ke na de vbe ẹdẹ okhuo ni. Ẹ nẹ, emwi ne u mẹ, I na guẹ dee. I ghi dee na vbene ọ rhie giẹghẹ mẹ. Ọ na ru vbe emwa agbọn, vbe ru vbe emwa agbọn ta. Ah, erriọ wa vbe ye. Ẹ ni here. Erriọ wa, irẹn wa vbe sẹ. Yegbe, yegbe, yegbe khian. Yegbe rhie na da nẹ. Ẹ gbe mwẹ ya mudia na. Ẹhẹn. Vbene iran gbe wa. Ẹ ta gberra mwẹ. La nene. gberra mẹ. Mu gberra mẹ gbe. Hey, ọ da ma nẹ, gi a gbe. Ya gbe. Ohan mwẹ vbe ẹvbo na, de ye otọ ọ wu. Nọkpa de ye otọ ọ wu. Ba mi yọkpa, yọkpa ya rre avbe ẹvbo na, mu ovbi ebe lele ẹvbo khian. Ovbi ebe ni, ọ ya mu Esosa gberra vbe ẹdẹrriọ. Ẹtin rre ovbi ebe ni. Emwi rhọkpa ne ototọ, wẹ emwi ne ọ rhie lẹ ototọ ovbi ebe ni nọ ya lighi ẹvbo. Tulẹmu giagia, a ghe emwi iran mu ẹn khian. A ghe emwi iran mu ẹn khian, mu egbe na mwẹ khian, Osa ru mwẹ, wa zọ e. Osanobua. Baba vbe rhie ovbi ebe na la, wo sẹ ma ye vbe zọ obọ. Ah, Osanobua. Eno ya sẹ vbe ẹvbo na, sẹ vbe ne egbe ma rran, ne ọ yẹn ọ, ọ na mu egbe rran. Dẹghe na. A ye gie ẹrinmwi. Agbọn ma leko, iran ma tọn. Ọma, ọ khian wiẹ. Ẹrinmwi. Arriavbe a i miẹn egbe. Iyọvbẹrẹ na bo! Iyọvbẹrẹ na bo! Ẹdẹdẹ na, u gba khẹrẹ vbe ẹgbẹe ra, u do fi uwu ẹre, u do ye uwu sẹ fara. Iyọvbẹrẹ na bo! Iyọvbẹrẹ na bo! Avbe isọbọ ni ẹmẹ! Agbẹvbi Osa ye Osa! Hey! Wẹ Osa ne ọ ta na na! Wẹ! Ọma, mẹ ọ ka sẹ otọ na khẹruẹ, ẹre irun ya gbe ẹguẹ rre. Una sagiagie! Una sagiagie! Rhunmwuda ọnii, a ghi sẹ mẹ o! Eziza na bo, ẹre yan otọ na, ne I khama ruẹ, a i gbe ovbi otọ ye otọ ẹre o, a i gbe ovbi otọ ye otọ ẹre o. Iyọvbẹrẹ na bo, vbene uwa ma na sẹ ọmọ ni amẹ. U ghi ye uwẹ ta. Iyọvbẹrẹ na bo. Ọwọ kpẹkpẹ mudia. Nọ, wẹ na, wẹ ye sẹ ne ọ gha mudia khama vbe ẹgbo. Do ẹju ne uwẹ rhọkhọre, uhunmwu ne u ye uhunmwu sẹ fara. Hey! Wẹ! Hey! Hey! Iyọvbẹrẹ na bo! Iyọvbẹrẹ na bo! Mi! Ẹre uwẹ na khin na, ẹre Osa na, ne ọ ma giẹn obọ, ọ ma giẹn ekhọe wẹ. Hey! Iyọvbẹrẹ na bo! Ẹbọ na tie ne ọ dẹgbẹlẹ ra sẹ owa. A gbe kighi didi ọkhian ya. U kherhe gbe! U kherhe gbe! Wẹ ne dede na. Ya miẹn ye yua o. Mẹ a ye uwẹ khin otọ ne ọ gbẹvbi. Otọ ne ọ gbẹvbi nọ. Ẹrẹ vbe okọ. Iwẹ ne u miẹn. Agbọn ọvbokhan ghẹ ya van wẹ irẹn rrie ogogo. Rhie guan ma, a deghẹ te I guan. Mẹ mwẹ rẹn nọ, Iyọvbẹrẹ ne ọ giabọ. Iyọvbẹrẹ ne ọ ya rinmwian ojọre. Rhie guan ma, rhie guan ma. I wẹ rhie guan ma, a deghẹ te I guan. Rhie guan ma nian. Ayi. I wẹ ne u rhie guan ma. Hey! Iyọvbẹrẹ ma na gie. A gha ya rinmwian ne ọ vbe rre iyobọ iwuwẹ. A, ye kue ma, a nọ. Agbọmọ yo wa gelegele, u gha ye obọ kan mwẹ ọmọ, ẹmwẹ ọ ye o. Wa lẹ rrie. A wẹ na khin, I tama ruẹn ghi sẹ wẹ, ọ fẹrẹ uwu kpọkọ, wẹ oduma. Dia khẹlẹ. A wẹ na khin. Ọna vbe ni ke o! Ọna vbe ni gie o! Ọna vbe sa vbe ne u da zi! Ovbi mwẹ, egberra mwẹ ne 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 ovbi mwẹ. Hey! Huh? Awa! Awa! Agbovbiosa ye Osa o! Agbovbiosa ku eku! Ẹghẹ odi wu ye okuo rẹn awọ. Olodẹ ukpọn wi. Atẹtẹ wi yi ghe. Enikaro, enigie, Osa ne u da zi, avbe Agbovbiosa ye Osa o. Eu! Eu! Awa. ya rhie ru ma, ne u ya rhie egbe ma, ne iran miẹn eke na ru ye rrọọ. Ọmọ. Iye. Lahọ. Erriọ mwẹ kpọlọgbe mwẹ. Ma vbe emwi ne ima ru, a na wu mwẹ fi ọa, a na kpẹ ma wu mwẹ vbe mwẹ. Lahọ, lahọ, lahọ. Lahọ ye. Ọmọ, ọmọ, ọmọ mwẹ, a ma rhunmwuda ma rhie ma, a rhunmwuda owẹ vbe rriọ, ọmọ mwẹ, I gha ru mwẹ ne u khare. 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 Ọmọ mwẹ, u ye uwu, uwu mwẹ. Okhuo na, wa rẹn ne u rhie ẹre rhie, ọ sẹtin vbe oyan gha la otọ ẹre na nẹ, ne a na miẹn otọ na ma ghi dee. Ọ ma mu ọvbokhan na vbene ọ kherhe sẹ na, ọ na rhie orhu iran ọkpa vbe obọ a die ẹvbo na, ne ọ do guọghọ aro ẹziza. Ọ khian ye uhunmwu sẹ fa yọ, ọ khian ye uhunmwu tae. Rhie ẹguae ma, u tẹghe, kẹkẹ ne u rhirhi a ye, rhie ẹguae ma giẹgiẹ. U sẹtin. I wẹ ne u rhie ẹguae ma. Ẹghẹ ọmwa mu ẹmwẹ mwẹ. Ẹghẹ ọmwa mu ẹmwẹ mwẹ. I dọlọ ye obọ sẹ kha ruẹ nian, I wẹ ne u kpẹgbe mwẹ ọmọ na, rhunmwuda ọ sẹ olighi la otọ ẹre na nẹ, ne u gie ye uhunmwu tae. Vbe ọre, wẹ tobọ wẹ a ka ka wẹ emwi nẹ baba. U tẹghe, u tẹghe kẹkẹ ne u rhirhi a ye. Kọmwa kọmwa ne u rhirhi a khin, u tẹghe, u tẹghe, rhie ẹguae ma, rhie ẹguae ma nian, ne ima si egbe vẹ, a deghẹ uwu egbe, a deghẹ uwu egbe. Rhie ẹguae ma, rhie ẹguae ma. Iye, iye. Ẹ o, wa, iye. Iye, fagbe. Emwi rhọkpa wẹ. Ọmọ. Emwi rhọkpa wẹ. Ọmọ. Emwi ne u gbe kpe na. Ẹ, wẹ vbe nọ? Egbe rran mwẹ, u sẹ obọ khokho, ne ọ sẹ obọ khokho, esẹgiọn ya sa. U sẹtin vbe olighi la otọ ẹre na nẹ, uwa gha khuẹgbe, u toghe, uhunmwu ya sẹ fa yọ. U toghe, sokpan wa kha wẹẹ, wẹ Osa ne ọ yi mẹ, kevbe otọ na ne ima rhie owẹ yan, emwi ne u ta khian na sẹ vbe igbe mwẹ. Vbe nena re, te I khian khọn mobọ yan ẹkẹga vbe egbe ruẹ. U kherhe egbe ne imẹ gha gu vẹn, I khian na miẹn iyẹn ne ọ ma na na sẹ owa vbe egbe ruẹ. Banbanna nian, I khian vbe ọghọ uhunmwu ya ya ne iyẹn ma ẹziza, I khian ye sa gie ruẹ dọlọ. Awua, ẹ i mẹ gu vẹn. Osa ne Udazi, ọkọ dudu, akpama, orhiọn, wa vbe ọvba egbe vbọ. Odẹ vbe wẹ, a gu Osa tile, ne ọ gu Osa tile, otọ na mu mẹ. Banbanna nian, u si mwẹ zẹn, I khian mu ẹvbo na mu fẹn. Ma tama ruẹ wẹ, Osa sẹ ruẹ. Ẹtin ya fẹ ne ọ rre otọ agbọn na, Obosa ẹ i ya ye. Rẹn ọkpa yan ẹtin ne a ya khọn mu obọ yan ikẹga vbe emwi ya fẹ. Ọ tae sẹrriọ, vbene irẹn igue ya fẹ gha rre otọ, erriọ vbe ye vbene irẹn ukamuka ọ ghi la vbe ya egbe. Banbanna nian, I guọghọ ruẹ, vbe eni erha, vbe eni ọmọ, kevbe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Apa wẹ sẹ, Kọdudu wẹ sẹ, ma ye khuemu mwẹ wẹ sẹ. Saguẹ rrọọ. Rrọọ. Jesu ma gbinigbina na dẹghe ne ọmwa yọ ọkpa khọn khuo ne ọmwa na dẹghe. Agbinigbina na dẹghe. Agbinigbina na dẹghe. Jesu ma gbinigbina na dẹghe ne ọmwa yọ ọkpa khọn khuo ne ọmwa na dẹghe. Wẹ wu wẹ ni ye o. Ko rọ. Iyẹn nọ, ne u ya biẹ ima nẹ ẹvbo, ne u ya mwẹ ima mẹ khian rẹn, ye vbe ẹvbo ru ghe ruẹ. Ma, uwẹ i gha ye kẹghẹ a dee. Ma na vbo, wẹ vbe orhiọn, wẹ gha kẹ, ọ wẹ gha dokun nẹ. Rhunmwuda, ne a gha na kpẹ ẹre, ne ẹvbo ya kpe ma khuẹ, wa i gha ye kẹghẹ a dee. Erriọ nọ gie mwa. Egbe ne a ya lọ bẹn. Kpa egbe. Ọ be vbe aghọ ọmọ, emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ rhuan vbe kẹdẹrẹ a dee, I deghẹ hia, ufumwẹ ọnrẹn a ghi ye na. Lele mwẹ rre. Ẹ gie ohan muẹn. Lele mwẹ rre ọmọ. Emwa na, a na gbe ọfo yọ. I mwẹ emwi ne I khian ya wẹ ọmọ mwẹ. Ẹ gie ohan muẹn, lele mwẹ rre. Lele mwẹ rre ọmọ. Ya kpọ ya. Lele mwẹ rre. Ọmọ, lele mwẹ rre. Lare. Ẹ gie ohan muẹn. Ọmọ, ẹmwẹ ya ne u tama mwẹ, I họn ya. Ọ ya rẹn bu wẹ a dee. Imẹ, ọ gha gbe orere ne iyọmọ. Vbene ọ ghi ye na, ihọmọ, ẹ i miẹn ọnrẹn. Wẹ ọ hia rhie mwẹ. Kẹgha, iho ni ye mwẹ hia fẹẹrẹ, iho ni ya ẹwe wẹ, I ma ho ne ọkpa wi. Noa, ọ yẹ. Ọ ka vbọ? Irẹn nọ na, ọ kegha mu rhuan, asọn vbe avan. Ivie na, ọ kegha mu ye urhu, ọ gha fu egbe. Ẹ i lọghọ wẹ. Ọna, ọ sẹ ogọ agbo rhirhi, ọ sẹ ọmwa ne ọ sẹ ovbi ọmwa, evba wa ru ne ọmwa, ẹ ne ọmwa, emwikemwi ne u ho ne ọ ru nuẹn, ne ọ susu ye ọmwa ru, ọ ke odẹ ẹre. Ovbi mwẹ, owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihinrọn, ihinrọn tie ẹbọ nọ, igba ihinrọn tie ẹbọ to. Evba wẹ ne ọ ru ne ọmwa, ru ne ọmwa. Ọna wẹ hia ya re khian mwẹ. Ẹgia fian ma fian wẹ, I rre wẹ iyeke. Ukpọn na, ọ ghi ya wan dẹ ne egbe, kevbe kevbe ne u rhirhi a la, ya wan dẹ. Ọhọn mwẹ, I wa mu wẹ. Iye, unu ya ne uwẹ ta na ye, oduẹ ma vẹ ne imẹ rẹn ye, vbe ọ ghi ye, vbe ọ sunu? Ovbi mwẹ, a rhie agbọn ne ọ ye owa. Odẹ ẹvbo, ya rhie ikogi ne ibuda mwẹ. Iye lahọ, ẹ ghi guan mwẹ ya ye lahọ. Iye kpa vberriọ ye, ọ khu mwẹ vbe ẹvbo I na din nẹ gbo. Ọkpa mọ rre oyan ne ọ vbe a rhie obọ mẹ ye. U vbe a kpasi mẹ vbe ẹgbo na, mẹ ọkpa vbe mwẹ wa rre uwu ẹgbo na ye. Uwẹ gu mwẹ ọkpa die ẹgbo na ye, iye lahọ. Lahọ ye ghẹ kpa ye. Ẹ do mu wẹ, I guẹ rrọọ, ẹtin ne ọ gu mwẹ, ne ọ vbe ya digiẹ, ya ya wọ mẹ, wẹ vbe do de zin. Vbene imẹ vbe ye, ẹghẹ ne afianma ghi fi wẹ, ohan ghi mu emwi mwẹ, ẹ gi do khuẹ ruẹ, ka sẹ ka van, ya gha guẹ rrọọ vbe mwẹ. Ọkpa nọ vbe mwẹ, gba ghe emwi ya fẹfẹfẹ ni viọ nuẹn, irẹn gua rrie ẹvbo odaro. Ẹdẹ ẹre dee ne ọ ya gba ọghe ivbi agbọn. Ovbi mwẹ, I do mu wẹ, I guẹ rrọọ. Kpa vberriọ. Iye, iye, iye wẹ kpa ye, iye la, iye kpa vberriọ ye o, ya rre ye o, ya rre ye o, mẹ ọkpa khian wa rre ẹgbọ na. Erriọ ya do gie mwa. Enogie atọ kpẹre, ogie mwa atọ kpẹre, ẹvbo wa atọ wa kpẹre. Wọ ghi. Ogie mwa, imẹ mẹ ni Onita. Ogie mwa la. Te uwa kakabọ ya bọ ghe ogie mwa. Ogie la wo wo ogie mwa. Ogie, ọvbokhan na gberra mwẹ. Ẹ, gberra mwẹ. Ogie la o. Erha ne ọ ma ye egbe yi vbe ẹkpo rriọ, ogie mwa tọ kpẹre. Mẹ ọ rhie emwi ye ayọn vbe uhunmwu vbe odọ. I rhie emwi ye ayọn. Ogie mwa, irẹn na gha die owa, ọ na do rhie evba ọghe ọvbokhan rẹn. Na kpa ọvbokhan gbe, ọvbokhan gbe ogie mwa mọ gbe. Egbe wa rran mwẹ mọ gbe rre egbe na. I mu emwi mọ gbe. Mọnuyi! Ita! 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 Yo! Ọmọ uyi! Ma! A te rhie ugele wẹ. Isẹ vbe iran ye Osabọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, gberra, wẹ sẹ, gberra. U mwẹ gbe. Wẹ ma kpọnmwẹ yi na nian. Iyabọ, rhunmwuda Osanobua. Ọmọ uyi, enu wa ye a? Ọ wẹ ojo ọkpọkpa, ọ họn do ọkpọkpa. U wa kun ya. Okhuo ẹrẹrẹ mu ẹghe rriọ, ẹrẹrẹ mu ẹghe rriọ. Okhuo si ọmwa. Ah, Kenya, ku wẹ ko họn ọmọ wa gba ye. U ma ma ẹ, u gbe ọmọ ma ẹ. Okhuo si ọmwa. Ma uyi, wa wa khian ba zẹ mọ yi wẹ vberriọ. Ọdọ mwẹ, deghẹ vbene ọ ye ne ẹdẹ nọ, wẹ ghẹ ne uwẹ da vbe unu na ghe ne ọ wẹ mi la gha tu. Ne ọ wẹ mi la gha tu vbe egbe, ẹ tu ma rẹn. Kpọnmwẹ, kpọnmwẹ ọmọ na, kpọnmwẹ egbe erha mwẹ. Orhu iyẹn ne ọ ma nọ kperre. Wẹ ne ima hia gha gie erha mwẹ Osa ne irẹn kpe urhu ẹre sẹ ẹvbo. Ne ima gele rhie obọ yi nian na deba ẹre gha ga. Avan ne ọ van banban. Deghẹ ne ẹdẹ nọ, tu ma rẹn ra. Tu ma rẹn ra. Wẹ vbe gberra mwẹ. Siza, ne ima gha ga vbe ẹvbo na, ne ọ zẹ ohẹn rre. Siza na ru sẹrriọ, ọ gha do gualọ ehẹn nẹdẹ, ne ọ ya gberra gbirri ẹre nọ, a de tọ a dẹlẹ vbe oyi. Ne ọ ya rhie erha rhie ẹre nọ ra. Avbe ohẹn ne ima zẹ ẹre, ne a ya mu ohẹn mwẹ, ohẹn rre, ọ de fi otọ, ọ kpa ra, nunu ne ọ ya mu ẹmwẹ ne ọ ba ne ọ ga. Azẹ ọvbehe, erriọ ọ vbe de otọ, ọ kpa ra, ne ọ ya mu ẹmwẹ ne ọ ba ne ọ gha na kpe orhu ẹre rre. Ena hia vẹ ne I ta na. Ima ne ẹvbo ma khin ra, ọ ma vẹ nẹ ra. Wẹ, ọgba ne ọmọ na kpe orhu ẹre rre ghe Osa ne Oghodua. Ghẹ ọba ne ọ ru emwi ọyunnuan a ghẹ gele nọ. Ghẹ vbe nian, ovbi ẹghẹ ghere ne ọ rre ya rre na nian. Ọ la ẹvbo, ehẹn nẹdẹ, ọ rrọọ. Ọna ẹre ne ọ gbagha ne ima ye na vbe nẹ. Vbe itie eva ẹre na khin, ima ya, a ya rhie ikugba, igba, ne a ya deba ọmọ na. Gie ne Osa ne Oghodua ne ọ kpe orhu ẹre rre, ne ima bẹghe awanwan ẹre nene nian, wẹ ọre ọhẹnhẹn vbe ima na. Wẹ vbe ye? Wa tọ kpẹẹ. U gha ru rriọ ka ighele mwẹ, ne ọ viọ ighele mwẹ obọ, ne a ya fian ako enẹ. Ako ne a fian nẹ ni, a ghi vbe gbe ekẹn, ọghe owa yọ rre, vbene ọ nọ sẹ hẹ, a ghi gbe yọ. Ne ẹvbo na ya vẹ ye ẹvbo, ma ya ghi ya gha igava.